Kalaallit nunarujussuata assinga takugaangatsigu qimerlooraangatsiguluunniit eqqarsaatigineq ajorparput ukiut 200 atorlugit missingersorlugu titartarneqarsimanera. Aatsaallu tamatuma kingorna angutit aalajangillaqqissut ilungersungaarlutik sulinermikkut ilusaa tamaat titartaganngorlugu katisersimammassuk. Angutit tamakku ilaat inuunitik allaat akigalugit kangerluit angallavigiuminaaqisut aqqusaartortarlugit Pinngortitarsuarmi mersernaqisumi ilaatigut naalliungaarlutik sulinermikkut nunap assilioqataasimapput. Allaat 1900-kkut aallartinneranni nunatta kangiata avannaarsuata 1500 kilometerinik isorartutigisup ilusaa qanoq ittuunersoq ilisimaneqarsimanngilaq. Taamaattumik nunap tamassuma ilusaa ilisimaneqanngitsup nunap assiliussallugu pilerinarsimavoq. Suliassaq tamanna 1907-imi upernaajungaa qimusseqatigiit marluk Mylius Erichsenimit premierløjtnantimillu J. P. Kochimit aqunneqartut naammassivaat. Taakku avillutik Independence Fjordip qinnguanut Peary Landillu avannarpasersortaanut ingerlasussaallutik. Angalanermili tassani nunap assiliaagallartoq najoqqutarisaat eqqortuusimanngilaq, tassami 200 kilometerinik kangisinnerusukkoortariaqarsimagamik. Angalaqatigiit marluusut maajip aallaqqaataani avissaarsimapput piaarinaatsoornikkullu naapeqqissimallutik suli maaji qaammataangaa. Kochip suliassani naammassisimavaa, Myliusilli suliassani naammassinngitsoorsimavaa, Danmarksfjordikkoorsimagami isumaqarluni Independence Fjordiusoq. Taamaattumik aalajangersimapput Koch angerlassasoq Myliusili angalaqatinilu Høeg Hagen Jørgen Brønlundilu ilagalugit ullut arlallit suli atorlugit Independence Fjordip qinnguanukarniartut. Naak ilisimagaluarlugu upernariartulersoq mannguttalerneratalu angalaniarneq unitseriaannaagaa. Sunaaffalumi angalaneq taanna aallartinniagaat imaannaanngitsumik kinguneqassammat. Angutimmi taakku pingasut uteqqinngisaannarput. 1908-mi upernaajungaa Kochip Jørgen Brønlundi toqungasoq nassaaraa Lambert Landimi peqqumaasiviup ungasinngisaani. Maanna eqqartorniagarput 30-liinaniluunniit toqusimavoq puiorneqanngisaannassaarli. Ajoqi Issittumilu ilisimasassarsiortartoq Jørgen Brønlund Ilulissani inunngorsimavoq 1877-imi. Taamaalilluni ilisimasassarsiortartorsuaq Knud Rasmussen meeraaqatigisimavaa ilisarisimasimallugulumi. Jørgen Brønlund Nuummi ilinniarfissuarmi ajoqiitissatut ilinniarsimavoq. Taamanikkut palasip illuata inaasa ilaat atuarfigineqartarsimalluni. Ilinniareerami Qeqertarsuatsiaani Kangermilu ajoqiusimavoq inunnillu nuannarineqarsimaqaluni. Aajuna asseq John Møllerip assilisimasaa Jørgen Brønlund saamerliulluni. Issiasoq tassa Gustav Olsen, aammalu anginersaat Niels Lynge, atuarnermik nalaanni assilisissimasut. Hans Lange, soormitaava una Jørgen Brønlundip eqqaamaneqarnissaa puigorneqarani pingaaruteqartoq? Isumaqarpunga Jørgen Brønlundi nunatsinnut, kalaaleqatiminut, aamma nunatsinnullu Danmarkimullu aamma suliaqarsimasoq tamanna pingaaruteqarsimasumik. Isumaqarpunga taanna aamma tunngaviusariaqartoq Jørgen Brønlundip eqqaamaneqarnissaanut. Suut suliarisimagami? Tassa assigiinngitsunut peqataasimavoq, tassa inuusukkaluarluni 30-liinanilu toqunermut tikillugu, isumaqarpunga nunatsinni aamma ullumikkut suli eqqaamaneqarnissaa taanna pingaartuusoq. Soorlu sutigut? Tassa Jørgen Brønlund Ilulissani inunngorpoq. Inunngornermi kingornatigut ilaatigut Qasigiannguani apersortissimavoq. Taavalu aamma Aasianni najugaqarsimalluni. Taava inersimasunngorami ilinniarfissuarmi atualersimavoq, ilinniartuulluni taavalu aamma ajoqitut naammassisimalluni. Imaattoq. Angajoqqaaverutiarsimasoruna? Tassa angajoqqaavi utoqqalisimanngillat, ataataa 46-nni ukioqarluni toqusimavoq. Taavalu aamma anaana toqujaarsimalluni. Taava kinguneratigut allanik meerarsiaasimavoq, kisiannili aamma ineriartorsimavoq piginnaanilik, taamaattumillu aamma ilinniarfissuarmut ilinniartunngorsimalluni. Kateketitullu naammassilluni? Naammassisimavoq tassa ukiut arfinillit ilinniarfissuarmi atuareernermi kingornatigut ukioq 1900-mi ajoqitut kateketitut naammassisimavoq. Knud Rasmusseniuna meeraqatigisimagaara? Tassa Knud Rasmussenip angalalerami Den Litterære Ekspedition 1902-minngaanniit 1904-mut Jørgen Brønlund ilaserisimavaa. Kisianni ilaserineranut pissutaasut arlaqarunarput. Ilaatigut meeraqatigisimavaa Ilulissani, nalusimanagulu aamma Knud Rasmussen meeraangamik kalaallillu qallunaallu akornanni alliartorsimavoq. Taamaattumik aamma Jørgen Brønlund ilinniarfissuarmut naammassimmat kinguneratigut Avanersuarmut angalaqatigaa. Tassa kateketimut naammassigami Qeqertarsuatsiaani Kangermilu ajoqitut sulisimavoq? Sulisimavoq, taakkua ukiut siulliit marluk, nunaqarfiit taakkua marluk suliffigisimavai, kinguneratigullu tassa Knud Rasmussenilu, taava Mylius Erichsen pisortaralugu Avanersuarmut siullerpaamik angalapput. Angalaqatigiit aajuku saamerlerniit Jørgen Brønlund, nakorsaq Alfred Berthelsen, aviisiliortoq Mylius Erichsen, Knud Rasmussen kiisalu qalipaasoq Harald Moltke. Angalaqatigiit taakku avanersuarmiut nunarsuarmioqatigiinnut assut ilisaritilerpaat. Tassami aviisitigut atuakkiatigullu aatsaat taama annertutigisumik avanersuarmiut eqeersimaffigineqalersimapput. Atuakkiat annertunersaraat Grønland, atuakkiortoraluit Mylius Erichsen aamma Harald Moltke. Kalaallisut Knud Rasmussenip atuakkiaa taaguuteqartoq Avanngarnilersaarutit kingorna aamma Saqqummertup imarisimavai avanersuarmiut oqaluttuaat oqalualaavilu. Aammattaaq sunaaffa Jørgen Brønlund titartaasartoq soorlu una angakkorsuaq Alataq avanersuarmiu. Ukiut marlungajaat Danmarkimiikkami Jørgen Brønlund ilaatigut Askov Højskolemi atuarsimavoq. Taamaakkamilu qallunaatut aamma pikkorissimaqaaq oqalunnermut allannermullu. Oqareernittut 1900-kkut aallartilaartut Kalaallit Nunaata nunap assiliornera suli naammassineqaqqajarsimanngilaq. Tassami sineriak 1500 kilometerisut isorartutigisoq Tunup avannaaniittoq suli amigaataasimammat. Nunap assiliaasarsimasorlu kukkusuusimalluni. Tamannalu angutit pingasut ajunaarnerannik kinguneqarpoq. Soormi taava Tunup avannaarsuarpiaana? Tassa pissuteqarpoq taamanikkut nunap assiliorneq, assiliornermi kingullersaavoq Tunup avannaarsuaq. Tassa ukua siulliit angalasartut Kujataaninngaanniit kitaat tikillugu tamaat taavalu aamma 1900 aallartinneranut Avanersuaq angalaffigisimavaa taava aamma taassuma saniatigut Tunu 1884-imiilli tikinneqartarnermini, ukiut tamaasa tikinneqartarnermini aamma misissuiffigineqartarsimavoq. Kisianni tassa taanna kingulleruttoq, tassa 79-40-minngaanniit avannamut Robert Pearlep tikissimasaa taanna Nalunaarsorniarlugu misissuiffigaanni. Angalanermi kingullermi qanorpiarmi taava pisoqarsimasoq? Tassa. Taanna annertuumik aamma qallunaanik allanillu soqutigineqartarpoq. Kisianni arlalissuarmik pisoqarsimagunarpoq, tassa ukiut massakkut hunnorujunnguleraluarlugit suli uagut nammineq aamma akissutissaqarfiginngisagut, imaluunniit akisinnaanngisagut. Tassa taakkua Danmarks Ekspeditionimi angalasut, angalaqataasut pingasut ajunaarput. Taava Danmarks Ekspeditioni misissuiffiuvoq aatsaat taama annertutigisumik inuttaqarluni, tassa ilaasut 28-upput. Taavalu aamma kalaallit pingasut angalaqataallutik. Taakkulu aamma Jørgen Brønlundip toqqarsimagunarpai ukua atuarsinnaasagut malillugit. Jørgen Brønlundip nunaqqatini, ilai Tobias Gabrielsen Saqqaminngaanneersoq taavalu aamma Henrik Olsen, Appani inunngortoq, taakkuupput Jørgen Brønlundip toqqarsimallugit Danmarks Ekspeditionimut angalaqatigisai. Teodolitsi una tassaavoq angalaqatigiit Danmarks Ekspeditionini nassatarisarsimasaat, taanna tassaavoq nunap qaavanik ilusaanillu uuttortaat. Qinngutitaqarpoq ammorluinnaq sanimorluinnarlu ikkusimaffilinnik. Inissilluartiteriarlugu qilaap immap nunallu imminnut killingi kisitsisinngorlugit atuarneqarsinnaalersarput. Naleqqersuullugit, alliartuaartunngorlugit, milliartuaartunngorlugilluunniit. Tassalu Tunup avannaarsuani nunap assiliorlutik angalasut nassarsimasaat Nunatta Katersugaasiviani maannakkut toqqortaataasoq. Kilometerit qassersuit teodolitsi una angallanneqarsimassaqinerpoq. Tusaamasarsuit Jørgen Brønlundip ullorsiutai maanna tigusiffigitsiassuagut. 30. maj. Qatsorsimavoq kangerluup aappaaniit anorerannguarluni oqumingaagassaatsinnik. Issilitsiarsimavorli arfinilingajannik issilluni. Unnukkut arfineq-qaangeraa aallarpugut ilummut kangeq Kap Glacier tikinniarlugu. Ikerisassuaq atorparput kimmut ingerlalluta. Pierip tikitaa alakkarniaraluarlugu inorsittoorluta nuinagu uniinnarpugut, sineriak qaqqartoqisoq arriitsumik kimmut kujammut sangujartuaarsimasoq atorlugu miilit qulaaluat atoraluarlugit unippugut ullaassanngoraa 31-anni. Fredag den 14. juni. Aallaraluarpugut, sissarli qimatsiaraluarlugu aputaanera tikikkatsigu nikinneq ajuinnalerpugut. Nalujunnaaratta qimmivut taama nukillaangatigilersut aqqutikkut taamaattukkut ingerlatigisinnaanagit utiinnartariaqarluta. Aalajangerpugut aasaq anigorsinnaasoralugu pisaqarsinnaasarutta. Nalorninaallannaraluaqaaq taquakissuserput qimmittalu nerisakissusiat eqqarsaatigalugu. 6. august. Ulluni tulleriinni nittaalertuaannarpoq apisorsuullunilu. Silaqqissinissaa erinarseqaaq. Aasiit ullunut pingasunut amigartunik nerisassaateqaleratta. Qimmivut naakkinarseqaat nereqqarpallaartaleqigamik. Saloqaallu nukillaangaqalutillu. Seqinersiutip puua nersutip amia Hagenilu ulluni makkunani ulapputigaarput kamiliaralugu. Sakkorliornermilli suliassatut ajornarnerit ilaattut itsipparput. 6. unnukkut Hagenilu aallarpugut umimmanniarluta. Neqaatitta nunngutaat igagatsigu. Nerisassaatittuarilerlugit nerlernat marluk aqisserlu ataaseq, qerlertuusarlu ataaseq nersutip neqaa. Sineriak kujammut sinersinnarlugu issaq umimmaffitsinni timmukarluta Umimmanniaraluarpugut tumisinataluunniit. Aqqutitsinni aqisserpugut marlunnik, ukallillu marluk takusaraluagut nujuaqigipput pallissaanatik. Nalunaaquttap akunneri 24 mululluta tikippugut arfineq-aappaanni unnukkut qasoqaluta pisugarput ujaraaqimmat. Qimmigut nerisassarulluinnarput saloqaallu. Nalorningaalerpugut qanoq pinissatsinnik nuna najugarput uumasuisaqimmat. Qimmeerunnissarput isumakuluutigiuaannalerpara umiarsuarmut angerlarnissarput ungaseqimmat. Pisussagaannilu kamivut isumaliutissaanngillat, 125 miilit atugassarigatsigik. 24. august. Unnummut piukkoorpugut aallarumalluta. Kangerluk ilummut pallittorlugu. Ulloq piareersarfigigatsigu unnukkut aallarpugut qamutit ataasinngorlugit. Qimmivut arfineq-pingasuinnanngormata. Suarsuit atortussarilluanngisagut eqqarpagut, tuperpullu oqilisarniarlugu naqqa peerujarput. Naak suut tamaasa millilerniaraluarlugit taamaattoq useqaagut. Qimmivullu saloqigamik nukillangaqalutillu kinnioqaat. Sikulu aputeqanngilluinnarluni qimmit aluinut alaanngarnaqigujoq uagutsinnullu kamilloqisunut tummaruminaaqaluni. Ingerlanerput arriikkaluaqisoq nuannaarutigaarput siumukapalaaratta. Aannerillu sikuarneri atussaammata nerukinnersakkut quinaqigujoq nalunaaquttap akunneri tallimaasut ingerlalluta nunamut ikaarfigisinnaasorisarput tikikkatsigu tuperpugut. Sikumi qimmip neqimininngua tikeqqarluutigereeratsigu sinitsiarpugut qasuerserluta nalunaaquttap akunneri sisamat. Tassa isikkamikkut oqorsaatissaaleqisimaqaat. Uffalu massa Jørgen Brønlundip nannup amiinik atisarsui suna peqqutiginerlugu Tunup avannaarsuanukalermata inuttaanut apuussimanngillat. Makkulu oqorsaatillammassuit: Timmiaq, qarliit kamiillu arlariit, tamarmik suliarilluakkat, Issittorsuarmilu angalanermi oqorsaatigissallugit pitsaanerpaat. Uani angalanermi kingullermi pisimasut oqaluttuarilaarsinnaavigit? Tassa 1906-imi Mylius Erichsen pisortaralugu taavalu angutit allat 27 ukiut marluk aalajangerlutik pilersaarput Tunut avannarpasinnerpaaq nalunaarsorniarlugu. Tassa siornatigut Avanersuarmiit qimusserlutik sermersuaq ituillugu qimussimik angalasarnikuupput. Kisianni una ornitaat umiarsuarmik aatsaat taama avannarpartitsigalutik tikiffigaat, tassa taavalu tikiffitsik Danmarkshavnimi atserlugu. Tassanngaanniit ukiariartornera 1906 arlaleriarlutik avannamut piareersaatigalutik qimusserput. Taavalu 1907-imi qimusseqatigiit marluk isumaqatigiillutik avannarpasinnerpaaq Robert Peary aamma taanna tikissimasaa tikippaat. Taavalu aamma kinguneratigut aamma eqqumeeqqinnaammik maajip aallaqqaataani naapillutik. Tassanilu kingullerpaamik imminnut taakkua qimusseqatigiit naapisimaarput, taassuma kinguneratigut upernassakkut aasaatittoorlutik ukua qimusseqataasut kingulliit Høeg Hagen, Mylius Erichsen, taavalu aamma Jørgen Brønlund aasaatillutik Danmarkshavnimi utinngillat. Arlaannik pisoqarsimaneratigut immaqa piniagassat annikinaarlugit imaluunniit aputaarunnerat pissutigalugu Danmarkshavnimi apuutinngitsoorput. Taavalu ukiariartornerani, eller lavkage, qimusseqataalu Tobias Gabrielsenip avannamut qimussernerminni Jørgen Brønlundip timaa nassaaraat. Tassanilu nassaarineqarput ilaatigut nunap titartarnerani pappilissat atorneqarsimasut Jørgen Brønlundip nassarsimasai. Taakkuuppullu aamma Danmarks Ekspeditionimi angalanerminni paasissutissat katersorsimasatik, taakkua pappiliartai, taamaalillutik Jørgen Brønlundip annassimasai ilaatigullu aamma piffissaq kingulleq tassa novembarimi ukiornerani taanna depotigineqartoq Jørgen Brønlundip tikeqqissimallugu kisiannili qerrorsimanini pissutigalugu ingerlariaqqissinnaanani. Tassanilu novembarimi toqusimalluni. Karl Krusep atuakkiaani Jørgen Brønlundip ullorsiutiminut allagaat kingulliit qallunaatut ima allassimapput. Omkom 79-fjorden efter forsøg hjemrejse over indlandsisen i november måned. Jeg kommer hertil i aftagende måneskin og kunne ikke videre af forfrosninger i fødderne og af mørket. Årsagen: Andres lig findes midt i fjorden foran bræ, omtrent 2,5 mil. Hagen døde 15. november og Mylius omtrent 10 dage efter. Jørgen Brønlund. Nalunaarut taanna kalaallisuunngortillugu imaappoq. Kangerluk 79-imi ajunaarneq pivoq sermersuakkut angerlamut ingerlaniaraluartilluta. Novembari qaammataasoq uanga maanga pivunga qaammat nungukkiartortoq ingerlaqqissinnaajunnaarlungalu isikkakkut qerunneqarnermit taarsuarmillu. Ilama timaat kangerluup qeqqani sermersuup sioraani 2,5 mil missiliorlugu nassaassaapput. Hagen toquvoq 15. november Myliusilu ullut qulit missaat qaangiuttut. Jørgen Brønlund. Jørgen Brønlundip nipaa 1906-imi Østrigimiup nunatsinniikkamik immiussimasaat Hans Lange Michael Hauserilu ikiortigalugit pissarsiarisimavarput. Nutaanngikkaluartorlu taanna tusalaariartigu, tassa ataatarpoortoq immiunneqarsimammat. Ataatarput qilammiippoq arpit issannarput naalagaaffiit iumasat qilammisut nunamittaartigit. Inuusuttassunnut ullumi inuusutit asuukkuttassunnut isumassiorfigisigit. Soorlu uaguttaaq isumassiorfigisigit asuuttortut. Issannartumik issinnata ajortumik annaassigit. Naalagaaffik pissaanerlu naalannarsuserlu illit piliakkit naassaanngitsumik. Amen. Tassa ullorsiutai nunallu tamakku assiliarisimasai annaanniarsuarsimavai ilani marluk toqoreersut? Suu tassa taamaappoq aamma nunap assinga isiginnaassagaanni ullumikkut 79-fjordimi taaneqartartoq. Soqartuupilussuuvoq, taavalu aamma taassuma avannaata tungaaniittoq Danmarksfjord aamma kangerlorujussuulluni. Taamaattumik Jørgen Brønlund angalaqataallu Mylius Erichsen Høegh Hagenillu ullut kingulliit qanoq pisoqarsimaneranik ullumikkut annerusumik paasissutissaqanngilaq. Hans Lange, Tunup avannaarsuata nunap assiliorneranut Jørgen Brønlundi pisooqataalluinnarsimavoq. Suu tassa Jørgen Brønlundi nassaarineqarnerani Taavalu Jørgen Brønlundip ukua pappilissat ullorsiutillit tigummineranut pissutaanerpaat ilagaat Jørgen Brønlundi ukioriartornerani immaqa qasusimagaluaqaluni kilometererpassuit immaqaluunniit 100 kilometerit missaani kisimiilluni novembarimi ingerlanerani taanna depotertik angusimavaa tassanilu, peqqumaasivitsik. Peqqumaasivitsik angusimavaa tassanilu aamma kinguneratigut Jørgen Brønlund toqulluni. Imaat aamma oqaluttuarineqartutut qallunaat arlallit tikittarsimagaluarpaat toqquvia. Kisiannili ilivertarsimanngilaa, soormitaava? Tassa siulliit qimussertut 1907-imi taakkuupput Lavkokki kalaalerlu ilagalugu Tobias Gabrielsen qimusseqatigalugu avannarparterlutik Lambert Landimut qeqertamut Jørgen Brønlund timaa nassaaraat tassanilu ullorsiutit taavalu nunap assinganik titartakkat tamaasa pissarsiarisimallugit taavalu ullumikkut ilivigisarnermut assingusumik Jørgen Brønlund aallaqqaammut iliverneqanngilaq. Taavalu aamma kinguneratigut ukua Jørgen Brønlundip angalaqataanik ujaarlersut Arne Mikkelsen, Ivar Ivarsenilu 1909-mi Danmarkimiik Tunup avannaarsuanut aamma ujaarleriartorlutik angalapput. Tassanilu aamma Jørgen Brønlundip timaa nassaareqqillugu taavalu aamma immaqa qangattamik toquffigisimasaanik matoorluaannarlugu qimassimallugu. Qangami iliverneqarpa? Iliverneqarnera imaluunniit Jørgen Brønlundip timaata nuunneqarnera aatsaat kingusinnerusukkut pivoq. Tassa Sirius Patrulje Tunup avannaarsuanik angalasut taakkua Jørgen Brønlundip timaa taavalu iliviliorlugu kinguneratigut ilivernikuuaat. Taamaalilluta kalaaleq inuusuttoq iluatinnarseruttorluni ajoraluartumik ajunaarsimasoq eqqartorparput. Qularnanngilaq inuuginnarsimasuuguni ilisimatusarnikkut tunniussassarpassuaqassagaluartoq. Inuit assigiinngitsut suliniuteqarnerisigut Jørgen Brønlund arlalinnik eqqaassutissaqarpoq. Qallunaat Nunaanni, nunatsinnilu soorlu Aasianni, aamma ilinniarfissuup Nuummiittup saavani. Puigugaannginnissaa pillugu taamaalilluta eqqartoqqilaarparput, inunngorneraniit ukiut 125 qaangiussimalersullu.